Хуссар Ирыстоны историйы бирӕ уӕззау трагикон бонтӕ ис. Уыдон арф фӕд ныууагътой адӕмы зӕрдӕты. Сӕ нымӕцмӕ хауы 1930 аз дӕр. Куынӕггонд цыдысты нӕ нацийы размӕцыд интеллигенцийы хуыздӕр минӕвӕрттӕ, ӕфсӕддонтӕ, революционертӕ, фысджытӕ, ахуыргондтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, националон-патриотон хъуыды мӕ фӕндыл лӕуд чи уыдысты, уыдон. Уыцы азары бахаудысты хуымӕтӕг адӕм дӕр. Уыдонӕй сӕ фылдӕр ахӕстӕтты тухӕнӕй амардысты. Сыбырмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты сӕдӕгай адӕм, бирӕтӕн семӕ се мкъӕйтты дӕр фервыстой, бинонтӕн та сабыр цӕрыны фадат нал уыд. Уымӕй дарддӕр сӕ мӕлӕтдзаг кӕнон бакодтой ирон адӕмы кӕцыдӕр хайы мӕнгарддзинад, хахуырдзинад. Ахӕм адӕм бирӕ ӕмбӕстӕгты бабын кодтой, банымыгътой, ӕгъатыр репрессион мӕлӕтдзаг дзӕмбыты сӕ бафтыдтой. Репрессии подверглись и на севере Осетии тоже. Но то, что творилось у нас здесь, на юге, это просто уму непостижимо. Дело в том, что у нас обстоятельства сложились так, из-за того, что мы находились в составе Грузинской Советской Социалистической Республики в то время, грузинская власть воспользовалась вот этими общесоюзными репрессиями для того, чтобы решить свои грузинские задачи. Я исследовал этот вопрос с помощью немецких коллег. У них, естественно, был доступ в грузинские архивы. Такого доступа у меня, понятно, не было. И они сумели очень много материала оттуда почерпнуть. Вывод, который они сделали, он очевиден и хорошо подтверждается документально. Тогдашнее грузинское руководство использовало эти сталинские репрессии для того, чтобы укрепить свою власть в Республике Грузия, а это была власть Берия и его окружения, и беспощадно совершенно подавить все остальные национальности, которые в то время в Грузии проживали. При этом особую ненависть вызывали осетины и евреи ашкенази. Очень тяжелый ущерб понесли, надо сказать, и абхазы тоже. Потому что Абхазия же была независимой автономной республикой, которая вошла в Грузию на договорных началах. И, конечно, грузины их тоже старались всеми возможностями задавить. У нас в Южной Осетии по тому списку, который я отработал на сегодняшний день, 397 человек подверглось репрессиям. Из них осетин 236. Уничтожались самые лучшие представители нашего народа. Притом уничтожались в первую очередь и самым тщательным образом те, кто осмеливался говорить о воссоединении Осетии. Потому что вот это было, ну, непрощаемым преступлением для грузинских властей. Политическое руководство Юго-Осетинской автономной области понимало, к чему идет дело. Это было видно уже в начале 30-х годов. Затем в 35-х, годах, когда грузинское НКВД здесь получило уже полное превосходство, уже ясно было, что они готовятся к чему-то плохому по Южной Осетии. Но то, что репрессии примут такие масштабы, этого, конечно, никто не мог ожидать. Это был фактически весь образованный слой тогдашнего времени. Некоторые районные партийные органы уничтожались по нескольку раз. То есть вот сначала арестовали одних, на их место пришли другие – буквально через несколько месяцев арестовывают их всех тоже. На их место пришли третьи, их тоже арестовывают. Это была беспощадная, безжалостная машина уничтожения, которую тогдашние грузинские власти запустили здесь, в Южной Осетии. Газет «Литературная газета» фыстой. Если верхушки в любой отрасли знаний 10 человек истребят, то нация будет отброшена на века назад. В 1937-м арестовали и осудили по 58 статье более 790 тысяч, расстреляли свыше 353 тысяч. В 1938-м более 554 тысяч человек арестовано и расстреляно более 328 тысяч. Затем снижение. В 1939-м осуждено 64 тысячи и к расстрелу приговорено 2552 человека. В 1940-м 72 тысячи и к высшей мере 1649 человек. Всего за период с 1921 по 1953 год осуждено 4 миллиона 60 тысяч 306 человек, из которых в лагеря и тюрьмы попали 2 миллиона 634 тысячи 397 человек. Хуссар Ирыстоны уыцы азты карз егъаудӕр репресситӕ цыд. Уыдон трагикон мӕлӕтдзаг ӕгъдауӕй бандӕвтой канд хицӕн бинонты цардмӕ сомбоныл нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Ирыстоны цардмӕ историйыл дӕр. Уый ӕрмӕст иугай бинонты трагеди нӕ уыд, фӕлӕ ӕгас ирон адӕмы трагеди ӕмткӕй. Уыцы карз репресситы бахаудысты Хуыбиаты Уасо мӕ йӕ бинонтӕ дӕр. Это были страшные трагедии, причем не только тех людей, которых репрессировали индивидуально, но это были и трагедии их семей. Потому что по тогдашнему устройству этого процесса, если человека арестовывали, то семья попадала в крайне тяжелое положение. У многих арестовывали и жен тоже. Вот, например, когда взяли Хубаева, то и его жену Чабиву тоже арестовали. И семья фактически была разрушена. Детям пришлось расти у родственников. Растыдысты, визелыныдысты, уӕддӕр сӕ 37 год ахстой мӕ джы Васо дӕр бахаудта мӕ стӕй Васойы куы рцахстой, уӕд ма уӕд ӕрма-ӕрмо кусгӕ кодта. Кӕд тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди, уӕддӕр ӕй ӕрцахстой уый тыххӕй. Йӕ лӕг ын кӕй ӕрцахстой, уый тыххӕй. Хуыбиаты Уасо уыд мӕгуыр лӕппу. Ӕсхъомыл мӕгуыр бинонты хсӕн. Уӕды Ленингоры район хуынд Душецкий уезд. Ӕмӕ йӕ мад йӕ мӕгуырдзинадӕй ацыд искӕуылмӕ кусынмӕ Тбилисмӕ. Ӕххуырстӕй куыста хӕзныг бинонтӕм. Мӕ йӕ къаннӕг фырты Уасойы ныууагъта йӕ хистӕр чызджытӕм. Иу сӕ царди Бежанты хъӕуы, иннӕ Ахмаджи. Стӕй йӕ уӕд йӕ мад акодта, авдазил куы сӕххӕст, уӕд ӕй Тбилисмӕ акодта, уым ӕй радта Тбилисы гимназмӕ. Цыппар къласы гимназ каст фӕци, стӕй уӕд бацыд ахуыр кӕнынмӕ дарддӕр Тбилисы дыккаг техникуммӕ. Йӕ мады мӕлӕты фӕстӕ уый рыздӕхт фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн районмӕ, Ахалгормӕ. Ахалгори хуынд уӕд Ленингоры район. Ӕмӕ ам ын радтой ахӕм бынат, куыд монастыры Рикъы хистӕр. Стӕй уым ма куыста ноджы фӕскомцӕдисон секретарӕй дӕр. Ӕвзыгъд лӕппу уыдис ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрфӕндыд ахуыр кӕнынмӕ цӕуын. Ахуыр кӕнынмӕ фӕстӕмӕ бацыд Тбилисы экономикон институтмӕ, кастӕй фӕцис ӕмӕ ма стӕй уӕд балӕвӕрдта аспирантурӕмӕ дӕр. Аспирантура марксизма-ленинизма. Фӕстӕмӕ рыздӕхт Ахалгорский районмӕ, уӕдмӕ Ахалгорский районы ссис Ленингоры район. Ӕмӕ райдыдта кусын Ленингоры райисполкомы хистӕрӕй. Уый фӕстейӕ ракодтой Союз овцеводов Ленингорского района. Стӕй йӕ уӕд раивтой Дзауы райисполкоммӕ. Куыд хӕдзарадон кусӕг, афтӕ дӕр уыди тынг цӕттӕ адӕймаг. Иу рӕстӕджы Мӕргъиты Алекси мӕнӕн загъта, тынг хорз кусӕг кӕй уыди, хъӕууон хӕдзарады адӕмы хсӕн ын стыр авторитет кӕй уыд Хуыбиаты Васойӕн. Жауровнӕй йӕ сподвигать кодтой Югостинский обком Коммунистической партии. Первый я Сакуты первый секретарь. Уфакыста шалдарозы открыто жыртта шамай Гуржистониме на фӕндагмолоиме За что его значит хсавар бошедысты, борстуит хемен столоскуттуй нахи бӕстӕ акодтой. Уасо стыр хайад райста Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады дӕр. Ӕмӕ обкомы куы куыста, уӕддӕр уым дӕр фӕстӕдӕр райдыдта кусын нарком земӕй. Ермоня фӕци каст ахуырад Мӕскуыйы МГУ, Московский государственный университет. Мӕ уӕды рӕстӕджы алы ирон сылгоймагӕн не нтыст ахӕм бӕрзонд ахуырад райсын. Ӕз сабитӕм смой кодтон 52 годы. Мӕ хӕрын хумсы фӕсордтӕн уым зермой нӕ зыдтон. Мӕ ермо куы рацыдис, уӕд ӕй хевӕд базыдтон, что уыди мӕхи сауы хо. Вермония Захарьевна Чабиева. Фӕсырдта немӕ фӕрӕзта дзы басбасти. Гыццыл сывӕллӕтты хъомыл кӕнынмӕ дӕр мӕ фӕкости мӕ мын арӕх зыдта йӕ уӕззау сырды тыххӕй. Геген дӕр уӕды рӕстӕджы фхӕрд баййӕфт. Уый лӕг дӕр ӕхстыр ссыди 37 годы уый дӕр ӕмӕ цыппор сывӕллонимӕ баззади, фӕлӕ уӕддӕр хӕсы гыццыл сывӕллӕттӕ сарӕзтой Тиналмӕ Феликс. Ӕмӕ дам сӕ уый хъомыл кодта йӕ мӕгуыр къӕбӕрӕй. Тынг ӕфхӕрд хормӕгтӕй, бӕгънӕджытӕй фӕхъомыл сты мӕгуырӕй. Ӕмӕ сӕ мад ахӕстоны, фыддӕр сын нӕ уыдис. Сӕ мады афтӕ тыхджын мысыдысты, мӕ сбадтысты мӕ хурмӕ иумӕ кастысты дыууӕ сывӕллоны. Ма афтӕ Мах дӕр, дам, ӕм кӕсӕм, чи зоны, дам, мама дӕр хурмӕ кӕсы мӕ Иналымӕ фека. Куы схъомыл сты, дзӕбӕх мӕнӕ куыд мӕнӕ цы мад нӕ уыди, фыд нӕ уыди, афтӕ не схъомыл сты, фӕлӕ схъомыл сты дзӕбӕх ӕгъдауджын сывӕллӕтты. Куыд загътой, Ермоӕн, уӕд уый иу ран нӕ бадтысты, фӕлӕ хицӕн бынӕтты бадтысты мӕ лӕг кӕм уыдис, уым хъӕдтӕ уагътой, ну, лесоповал кӕй хонынчи, мӕ иуджы фыстытӕ уыдис. Мӕ Ермо нӕ зыдта, йӕ лӕг удыгас уыди, мард у, уый, фӕлӕ хъӕды уӕлӕ уыдис фыстытӕ. Чи сӕ ныффыста, уыдон нӕмттӕджы уыдысты. Мӕ Ермо стӕй хевӕд базыдта, йӕ лӕг ма удыгас у, мӕ йын кӕм бады, уый. Ерын Ермо нӕ зыдта, что йӕ лӕг ӕусы колонияйы. Мӕ лӕг та, может, мӕ уый зонгӕ дӕр нӕ кодта, что Ермо ахст у, уый. Ермойтӕ хъӕдтӕ ахстой мӕ сӕ стӕй быдтой мӕ сӕ сарӕзтой пълоттӕ. Мӕ дарддӕр ссыдысты уыцы пълоттӕ дӕлӕмӕ мӕ сӕ ӕрвыстой куыд хъӕдырмӕг, афтӕ. Мӕ иу зӕхбон хъӕд райста, ӕрсахста мӕ, ӕрбаласта йӕхимӕ. Мӕ иу уыди сӕ ахӕм рӕстӕг уыди, ӕрмӕст уыдон нӕ фыстой, бирӕ чидӕртӕ фыстой уыцы ран, ахӕм цыдӕртӕ. Хъӕды уӕлӕ-иу Камеролог кодтой, хусирон-иу ныффыстой адрес, ном, мыггаг, йӕ фыды ном. Мӕ-иу бынийӕ ныффыстой жив. Уый тыххӕй мӕ сын статуя уыди без права переписки. Мӕ-иу сӕ бон уыди ӕрмӕстдӕр афтӕ кӕмӕндӕр сообщить, мӕ-иу сын кӕд ӕрсахсты уыдис чидӕр хъӕд, уӕд-иу ӕй чи рсахста, уыдон дӕр уыдысты ахст. Мӕ-иу сӕ рафыстой, мӕ-иу сын сӕ хӕстӕджытӕм ныффыстой писмотӕ, что ахӕм мӕ ахӕм у нӕма удӕгас у. Мӕ хай рсахста, Ермо рсахста йӕ лӕгыхъӕд. Мӕм кӕсы мӕнӕ Хубаев Васили ме рсахста, мӕ куыд уыди, афтӕ ӕвсырон ралыг кодтой. Мӕ сӕргӕ та кодтой землянкӕйӕ. Зӕхх скъахтой мӕ иу ныййихысты ӕвсырон къултӕ-иу ныл ныййихысты мӕ ахӕм бынӕтты мидӕг сырдысты. Ме рсахстой, ӕвсы хъӕд ралыг кодтой, бахастой мӕ йыл фӕхъарджытӕ кодтой. Мӕ афтӕмӕй базыдта, что йӕ лӕг нӕма удӕгас у, уый. Фӕлӕ цӕмӕй размӕ тарыхъуыстис, что йӕ фехстой. Ермолӕгы куы рцахстой, уӕд ӕрмӕст йӕ бинонтӕн не рхаста уӕззау зиандзинад, фӕлӕ ма йӕ хойӕн дӕр, мӕ йӕ хойы лӕгӕн дӕр ын ӕрцахстой. Мӕ йӕ хойы лӕг та уыди Кокойтӕй Никъала. Бирӕ чидӕртӕ бавзӕрста хӕсы рӕстӕджы, бирӕ чидӕртӕ бавзӕрста, фӕлӕ гӕнӕнимӕ кӕцӕйдӕр иу лӕг акодтой мӕ иу фесӕфти, фӕлӕ хӕдонӕй мӕнӕ хӕрзгыццыл мыггаг уыдысты мӕ афтӕмӕй фесӕфт ӕрцахстой ӕртӕ адӕймаги. Стӕмтӕн бантыст удгасӕй рацӕуын ахӕстӕттӕй, фӕлӕ чи рацыд, уыдоны уӕнгты сӕ царды фӕстаг бонтӕм баззад тас. Цӕбиты Ермоня дӕр амнистийы фӕстӕ рыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Бирӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ дудгӕбӕттӕ бавзӕрста. Йӕ бинонты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Ермоня рыстзӕрдӕ мысыд, Сыбыры уыцасты цы хъизӕмӕрттӕ баййӕфта, уыдоны тыххӕй. Фӕлӕ йӕм разынд уыйас тыхмӕ хъару, йӕ хъӕбулты къахы слӕууын кӕнын ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл арвитын. Реабилитировали ее мӕ донбадтыстӕм Коситы Хсары мад уый дӕр, уый дӕр ахст уыди 37 годы. Лева, Лева Александровна хорошая женщина была, махмӕ иу бацыди ардӕм. Ӕмӕ Ирмониаимӕ адджын уыдысты, ахӕстоны дӕр иумӕ бадтысты. Ӕмӕ-иу ӕрбацыди арӕх махмӕ ӕмӕ-иу сӕ хабӕрттӕ зыдтой, ахӕстоны хабӕрттӕ, сӕ уӕззау сӕртыты тыххӕй. Мӕ Ирмония фӕстаг азты куы фӕрынчын ис, уӕд ӕз ахуыргӕнӕгӕй куыстон мӕ-иу ӕус Ева Александровнӕимӕ афтӕ адджын уыдысты мӕ иуи уыди, йӕхӕдӕг дӕр зӕронд ус уыди, фӕлӕ-иу йӕ уӕлхъус бадти мӕ-иу ӕм касти сам. Рынчынтӕ-иу хаста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ иу арӕх мысыдис йӕ уӕззау сӕрды хъуыддӕгтӕ. Куы ссыди Красноярскӕй, абарстаид фӕстӕмӕ ну скъоламӕ. Мӕ хъӕбӕрстаид уборщицӕ. И там куыд Сослан куыд кӕсы бодти тюрьмӕйы. Мӕ директор, афтӕ директор школы, мадам дӕ къухфыссын зоныс, мӕн афтӕ куы нӕ дӕн бисидон фӕдӕн, афтӕ спондомӕ кӕд ӕсмӕдӕн ку сахургӕнӕги фӕстӕмӕ. Фӕстаг ахургӕнӕги. Стӕй куыста лекторӕй нӕ институт срӕзти Шолдӕрылдзысты фӕстӕмӕ зӕрдӕм ахуыргӕнӕгимӕ пенсион. Ӕндӕртӕ сын сӕ сывӕллӕтты ногътой хъӕлдзӕн. Сымах стут враг народа сывӕллӕттӕ. Уыдон семӕ ма хъӕлдзут. Ӕндӕр сӕ кружоктӕм охтой, какой в школе. Мӕн ис. Их сторонились как врагов народа, ахӕм сын сӕ сӕр баохтой. Йӕ сывӕллӕтты цин кодта, фӕлӕ йӕ лӕппу Феликс кӕсы, уый афтӕ, мама, кӕд дӕм ды Сыбыры уыдтӕ, уӕд дӕм ӕз дӕр Сыбырмӕ сӕвнирын. Мӕ дам ӕз дӕр фенон Сыбыры. Мӕ ацыдис Сыбырмӕ, Магаданы мӕ ацыдис Рмовзогӕ, ам исторический факультет ахуыр кодта. Ӕмӕ йӕ хӕстӕй нӕ фӕсӕфт ӕмӕ ацыдис Сыбырмӕ. Ӕмӕ уым фӕкуыста дзӕбӕх бынӕтты Магаданы. Стӕй мӕнӕ гуырдзы ӕхсӕнӕн йед куыд ис уыцы азты змӕстытӕ уыцы азты ссыдис гӕххӕтт, уымӕ дам нал ис, йе мбӕлттӕ ӕрвыстой мӕ. Абон мӕнӕн цы гӕнӕн уыдис, махӕн ницы гӕнӕн уыдис, мӕ Магаданы ардӕм хастаиккам, мӕ уым бавӕрдтой, уым баззади. Инал дӕр бирӕ азты фӕкуыста Ксуисы, мӕнӕ Хсхейты дӕр скъолаты хорз ахуыргӕнӕг уыдис, отличник, интеллигенцияйы бирӕ уарзта семӕ-иу мӕнӕ ныхас кодта арӕх Харебаты Митяйтимӕ, Юрайтимӕ, Гаглойты Юрайтимӕ Ирыстоны хабӕртты тыххӕй, амады хабӕртты тыххӕй. Мӕ Инал дӕр виппайдыгӕй уыцы уӕззау сӕрдтытӕ ӕмӕ мӕгуыр сӕрдтытӕ мард амардис мӕнӕ 2009 год. Хӕст ма рыййӕфта восьмой годы хӕстмӕ. Уыцы хъизӕмӕрттӕ дӕр федта подвалты мидӕгмӕ. Зӕрдӕниз уыдис мӕ виппайдыгӕй амардис уый дӕр. Инал схъомыл кодта фырт, дыууӕ фырты мӕнӕ иумӕ фарсмӕ бады, иннӕ та ныртӕккӕ кусы Мӕскуыйы. Мӕ иу чызг. Кӕд ӕмӕ 1937 аз ӕрхаста стыр фыдракӕнд ӕгас Советон Цӕдисы адӕмӕн, уӕд Ирыстоны чысылнымӕц адӕмӕн бынтон гӕныстон фесты. Мӕнӕ куыд тулдз бӕлас рӕбыныл калд ӕрцӕуа, афтӕ ирон адӕмы раззагон ахуыргонд фӕсивӕд бындзарыл куынӕг ӕрцыдысты. Уыдон сты не мбӕстаг Плиты Гацыры ныхӕстӕ. Ацы трагеди ӕрмӕст сӕхи трагеди нӕ уыди, фӕлӕ сӕ зӕнӕджы зӕнӕджы мӕлӕт дӕр ранхъӕвзтис. Выжили очень немногие. Да и те немногие, которые сумели выжить и вернулись на родину, у них была очень тяжелая жизнь. Потому что они находились, конечно же, под негласным наблюдением того же самого грузинского МГБ. У них всегда были трудности с трудоустройством. Поражение в правах так или иначе было. В Цхинвал многих не пускали жить. Ну и вернулись-то в основном ведь после Великой Отечественной войны, то есть уже спустя много лет. Это были люди уже практически все сломленные. Дзӕвгар азтӕ рацыд уыцы ӕвирхъау цаутӕй, нӕ интеллигенцийы равзаргӕдӕрты знӕгтӕ бындурыл скуынӕг кӕнынмӕ куы рхъавыдысты, уӕдӕй. Бахъуыд бирӕ рӕстӕг, цӕмӕй ирон адӕм сӕ къӕхтыл слӕууой, мӕ ногӕй рухс фидӕнмӕ тырной. Фӕлӕ нӕм нӕ фыдӕлтӕй баззад уыцы хъарудзинад мӕ нӕ басӕтгӕ тых, цӕмӕй цыфӕнды зындзинӕдты сӕртыл ахизгӕйӕ, тырнӕм размӕ. Потери, которые мы понесли в 1937 году, это были потери на целое поколение. Для того, чтобы у нас появились люди, сопоставимые по уровню с теми, которые жили и действовали в 30-х, 40-х годах, нам пришлось долго учиться выращивать новое поколение. И только к концу 50-х, в 60-х годах вот выросла новая поросль деятелей национальной культуры, науки, искусства. Это Нафи Джусойты, это Котаев Григорий, это Николай Габараев, это мой отец Зугаев Георгий, это и многие-многие другие. И они приняли на себя тогда уже вот эту эстафету. Эстафету борьбы за национальные права, за достоинство нашего народа. Вся наша борьба была борьбой за наше достоинство. Нам отказывают в праве называть себя народом. Вот это самое главное. Нас всегда старались поставить на какое-то второе, третье место в этой иерархии, если можно так сказать, народов, которая раньше существовала. Но любой народ хочет иметь равные отношения с другими народами. И мы именно этот вопрос всегда и ставили.